programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang siguraray maray na hapon po sa gabos na mga parantabay. It's Friday. Welcome sa tuyang programang 3D sa GB. Atod sendo sa karahimbuot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Teralda po. Nagpapaabot sendo nin pangungumusta sharing man invitasyon na sabayan kami digdi sa programang ini. Sa laro technical si June Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Yaman digdi sa tuyang mga OJT from Sorsogon State University, Joven Ingalya, asin Carmel Hervera. Hello. Maray na hapon po, sendo ka boss. Sa gabos pong lugar na pigabot ko sa tuyang broadcast sa paagi po kan sa tuyang DCGB News Online, Facebook Live, kiraman sa paagi kan 729 kHz. Mainit na marayari. Iyon na siya pagsasabi ta. Sabi ngayon, garing tapos sa summer. Anong tapos na? Extended nga nini. Dalan sa El Nino phenomenon. Maray na hapon sa Mendones and Liasos Istola family. Sabi ni Jen Istola, salamat po sa pagantabay. And likewise kay King John sa Banker. Maray na hapon tabi sa Indo ka boss. Okay, sige. So, diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya. Nata pinapundo so operasyon kan STL. Naku bagang may franchise na ini. Napaw no. Ayan. Inuruli daa kan mga kabo so taya. Yan. So, pundo so karawat. Kaya palang nareparo ko, kung nailing sa ibang mga koryador na nagbabarasay-basay. Napundo pa lang so pakawat. Napaw no. Allegedly, may mga nagsasarawong-sawong na iba.
Bot sabihon, may mga bukis. Yan. Ta narumruman nindo kan mga nakaangel daw, may nadakop mananggad. So, mga polis, nasabi bukis ito. Bata ang sabi, mga bukis, mga taga-ibang lugar. Pigsasabay-sabayan so na ini ang STL. Yan. Nagluwas baga na may franchise. Ali sa PCSO, itong operator kan STL. Yan. Ano di, natapin na pundo. Baka mas nagdakol, so, mga bukis. Sisay nasa likod kening mga bukis na ini. Ayan. Sabi, may nag-aapot, oni po ang number ko, 0949-983-6242. Ayan, 0949-983-6242. Yan po ang number ko, tabi. Yan po. Sumuya text, yun na po yan. Okay? So, anyway, bahala na sinda kaya kung na sistema, kung natatasiri naman ang nangyari. Okay. Sige. So, diretso po kita kan iba niya itong mga istorya. Yan. Okay. Sige. Si Kong Joey, dating Congressman Joey Sarte Salceda, iyon na nga na sasabi na pig-appoint sa mas higher position, which is the Presidential Legislative Liaison Office. Although, di pa man po siya take oath. Di pa man. Iyon nga pig-alat-alat tanganing once and for all, makonfirm ang appointment niya. Yan. So, alat-alaton tatabi. Although nagluwas na ini sa mga national dailies na siya ang pinili kan Malacanang to head PLLO. Tabakan titabi iyan na posisyon. Because, so dating nagkakapot kayan na si Bersamin, aki po ini ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin nagdimitir. Matapos ma-involve sa mga kung ano-anong klase nin aligasyon. So nabakante yan, kung perang bulan na nakaagi, so napili si dating Congressman Joey na mamayo kay ni. Ini tabi, ang purpose kay ni is yan ang magi siyang tulay between the executive and legislative. Para sa mga bills, mga priority measures na gustong ibusol kan Malacanang, siya ang malabi duman sa Kongreso. At dati bagay siyang congressman. Miridbid niya man ang mga reyaon sa Kongreso kung baga sa Rai-Rizay ang pwedeng dulukon dyan. Tangani ma-fast track ang mga priority bills na gustong ibusol kan Malacanang. And siyempre sa Senado, may mga barkada man siya dyan sa Senado na pwede niyang makauron para mas na ano nga rin kayo ni, yan ang matawang ki-priority ini mga legislative measures kan Malacanang. Yan. So, siyempre, kung baga, in other words, arami na siya o nasa kusina na siya. Nasa kusina na. Alangan man, sabi nga ni kan mga gurang, kung nasa kusina ka, alangan man na dai ka lamang mauringan. Bako, pirmi na ng God. Bot sabiyon mga tugang,
na yaon siya duman sa Office of the President sa Malacanang, so mga muya niya man na ipasar or hagadon para digdi sa Bicol, especially in Albay, madali na siya maing duman. From time to time, or hindi ko kung anong frequency, baka araw daw or kada simana, siyempre mag-uuron ini sinda boda ni Presidente Marcos. Madali nang maidudulok so mga muyaman na idulok digdi sa tuya. Maing siya, boss, onitabi araw kayan. Di madali ang pagbulos kan mihoras pasirin digdi sa tuya. Bako lang digdi sa tuya, of course. Sa iba pang mga lugar. Pero siyempre, alangan man na premier na tatawang ki priority digdi sa tuya. Ayan, Okay? So, ilingon tatabi, pag-abot kan mga aldaw, kung ano ang sistema, yan. Ano po? So, dakulao na tabang tabi ini, na igo kita ki leader na yaon duman sa itaas. Madali siya ng pagtukdol. Malangani siya ang magiging tulay. Link, kumbaga, between the Malacanang and legislatura. Yan. Yan ang magiging papel niya. Yan. So, ining bulan na ini, or maybe si Marcos, I think pauli pa siya na hali sa Russia. Hali sa Russia. So, once na mapirmahan na ini, and siyempre, pasumpao na siya, yan. That is the time. Okay? So, tama man na si Kong Joey baga, yan ang brilliant, baga matali na tao. Tadi man ang basta-basta kukwaon, kung dahil niya man kaya na trabaho. Pero previously, siya naging kan mga panahon naging chief of staff ni Senador Raul Roco, bago siya naglaog sa politika. Naging financial analyst, bago naglaog sa politika. Then naging presidential advisor on economic affairs ni dating presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kan panahon na nag-eskwela si Kong Joey, si Arroyo, iyon maestra niya. Iyon maestra. Ngunyan, si Arroyo, iyon nalugod ang pigtuturoan kan sa iyang dating estudyante. Nagi siyang economic advisor man kan Incheon sa South Korea. Kaya, kumbaga, qualified na maray na magkapot ki araw kaya na pwesto. Yan, So, bala nga ni, ngunyan mga tugang, siya bagapig inbitaran kan Supreme Court. Pig-imbitaran siya na manunungod duman sa mga issues sa budget. Nagduman siya as amigo kan korte. Yan. As amigo kan korte. Pig-question baga tabi
So 2024-2025 budget. Yan. So nagduman siya as a friend kan Korte Suprema. Yo. So sabi po digdi na surog ni dating Congressman Joey ang pagiging constitutional as in an practical necessity kan an program appropriation durante kan oral argument sa Korte Suprema kanakaaging aldaw. Serving as a friend of the court in a case questioning the legality of the budget mechanism. Yan. Okay? Sabi po digdi ni Kong Joey na an program appropriation have long been part of the country's budgeting system and have never been prohibited under any constitutional regime in the Philippines. Ang budget pa tabi, yan na annual budget, igo yan ki mga parte na nakabugtak sa mga unprogrammed budget. Dakula yan. Pero pwede yan gamiton for any kung anong mga kinakaipuhan. Sa annual budget, nakabugtak dyan iningaya para sa kaya ba nagbabanga dyan ang mga departamento. Pero aside kayan, igwa ka ning sa mga pig-apod na unprogrammed appropriation, ito naman pwedeng bulnoton kung ano ang pwedeng gamitan ka ito. Kung baga, garo reserve ito. Yan. Sabi po digdi na the budget is the principal instrument of public welfare for increased wealth, reduce poverty, and improve our competitiveness. Yan. He noted that lawmakers seek to maximize resources available for public services and development programs. Yan. Addressing proposal that supplemental budget should replace unprogrammed appropriation, Salceda cited historical example to demonstrate the lengthy process involved in passing supplemental spending measures. Yan. Drawing from his experience as appropriation chair, si Kong Joey, kan panahon na siya yaong pa sa Kongreso, naging pamayo kan House Appropriation Committee. Yan. Okay? Naging siyang pamayuman kan Ways and Means Committee. He said, the 2006 supplemental budget enacted through Republic Act 9358 took 70 days from filing to transmission to the President, contrary to claims that such measure could be completed within 50 days. Yan. Okay? He added that the process was unusually swift because no General Appropriations Act had been enacted that year and the government revenues significantly increased due to the implementation of the Reform Value Added Tax, ARVAT. Salceda also pointed to Republic Act 10634, which was transmitted to the President on December 23, 2013, or 135 days after Typhoon Labuyo, one of the disasters cited as justification for the measure. He noted that the syntax law had only recently taken effect at the time, contributing additional revenues. Meanwhile,
The supplemental budget for 2014 under Republic Act number 10652 primarily intended to fund shelter assistance for victims of Super Typhoon Yolanda was transmitted to the President more than a year after the disaster struck. Nangyari ano yan? Yolanda, 2013. Yugo mo inabutan sarong taon labi bago na ipaabot sa presidente budget. Yan, ano? Ayan. Okay. According to Salceda, these examples illustrate that supplemental budgets are often enacted long after emergencies occur and are generally designed to address disaster affecting specific parts of the country rather than national or global crimes that could simultaneously impact government revenue generation. He further emphasized that the national budget follows a carefully structured process. Yan. Okay? Then, there is a rhythm to the way we prepare the budget, explaining that government planners seek to allocate resources among competing social and economic priorities as accurately as possible. The former lawmaker made a statement in response to questions on whether unprogrammed appropriation could be used to circumvent constitutional limitation on government spending. Yan. Sabi niya, under that deal legislative condition, supplemental budgets cannot provide an immediate response to urgent situation. He noted that the fastest supplemental budget enacted in response to a crisis still took 70 days from the occurrence of the event to reach the President for approval. So bako man madali tabi, kung yan sabi yung tanang 70 days, more than 2 months, bako man uro-orada, tamagi pa sa proseso. Kaya mapasar ki supplemental budget sa Kongreso. Bako man ngaya sa aga tulos. May mga deliberation pa, may mga process pa yan nagigibuhon. Bako siya na sa Kamara, no di sa Senado, bago makaantos sa Presidente. Yan. Ini po mga tugang, nagpapalo siya kay pahayag because the Supreme Court is currently deliberating on the constitutionality of unprogrammed appropriation, a budgetary mechanism that allows funding for projects and programs contingent upon the availability of excess revenues or new funding sources. The court's eventual ruling is expected to have a significant implication for the government's fiscal management and budget execution practices. Ini tabi, pigigibo ini, yan tanganing, ito nga, pigko-contest nga ni, pagiging unconstitutional, sabi, kaniba, duman sa budget kan mga nakaaging taon. Pero yun nga nini, nagpapaliwanag si dating congressman Joey, mananagudigdi sa unprogrammed budget ka na gobyerno. Kumbaga, iyan na mga budget na yan, every year, igwaman kayan talaga sa budget, Yan. Duman kukwaon kung may mga kaipuan nga ni. But, it doesn't follow na kung may budget dyan, alimbawa, na naka-reserve, madali siya na yung bulnoton. No. Maagi tabi yan sa proseso. Maagi yan. Pako yan yan ang basta-basta sana. Alimbawa, duman siya nangyari sa sa Yolanda, 2013.
Ano? Nagduman kami. Kasabay ako sa Team Albay. Ha? Bako man na ura-urada, kinaagaan after the bagyo, may budget na tulos. Halimbawa, para sa rehabilitation or recovery. Ha? Iyan. May mga proseso pa nga ning kay puwan gibuhon. Ha? Iyan. So, duman, pwede kwaon an budget sa pigapod na unprogrammed budget. Iyo. Baka, yun tabi. So, yan, sinurog niya. So, sa unprogrammed budget kan gobyerno. Pig-agada man sana siya kan Supreme Court, key opinion, mananangod duman sa bagay na ito. Ha? Nagduman siya, inimbitaran siya as a friend kan yan ang korte. Ayan. Bako man na kung ano, kung siya kinasuan or whatever, dahil man, kumbaga, as a resource person, kumo, dati siyang congressman, nagkapot kan mga magabat na komitiba sa Kongreso, naging siyang APRO, naging Ways and Means Committee Chair, and iba pang mga komitiba duman sa Kongreso. Siya baga, nagtukaw, 9 na taon, dyan sa 3rd District, 9 na taon, digdi sa 2nd District. That is aside kan pagtukaw as 9 years man na governor kan Albay. Ano po? Iyo? Okay? Sige. Alas 4:30 po ang oras digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins, Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins, Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, sige, sa ikaw ng kapitan ka sa tuyang programa, ngunyan pagkahapon na ini, Kanakaagni daw, mga tugang, dyan mismo sa laog kan Camp Simeon Ola, nagkagawa ng entrapment operation, ang mismo mga pulis. Yan. Kontra sa saruman na opisyal kan pulisya. On the allegation na nagsisingil daw nin kantidad itong police major na naka-assign sa yan ang medical unit. Yan. Nag-ahaga daw nin kantidad duman sa mga aplikante na maging pulis. Bot sabihon, gayod, nag-aagad siya to make it sure na itong pigagadan makakapasar sa medical examination. Dyan baga sa arinman ng mga uniform personnel, ma-undergo ka sa medical and dental check or examination to see to it, mahiling kung fit ka sa training or sa posisyon na muya mong laugan. Matindi dyan an examination, bako karaw-karaw yan. Kaya mo nga sa ibang aspeto, pagbagsak ka sa medical examination or dental examination, malamang di ka pwede. May mga nangyari na kahit kan mga panahon sa ibang mga examination na nakalusot sa medical examination. Pag-abot sa training, na-diskwido. Napauno nga yan, paano nga nakalaog sa nakapasar sa medical examination na ito pala nga may kamatian, may problema nga sa puso o kung ano pa man. Sa actual training, na-diskwido. Ito sa pig contest. Baka nga nakalusot. O baka nga yan ang nagbayad para mas makalusot sa medical exam. Okay. Ngunyan, so Philippine National Police, sukam karami, nagpalawas ki statement tabi, manong digdi sa yan ang entrapment operation digdi sa Camp Simeon Ola. Pirmado po ini ni PNP Chief General Jose Melencio Nartatis. Sabi po digdi, the Philippine National Police confirms the arrest of a police officer assigned at the Regional Medical Unit 5 following an entrapment operation conducted by PRO 5 authorities in Legazpi City on June 18. Kasuudma. Kasuudma. Yan. The PNP has a zero tolerance policy against corruption, extortion, and all forms of misconduct. We do not tolerate any act that compromises the integrity of the organization and the trust of the public. The operation was initiated by the PNP itself upon receiving information regarding the officers' alleged illegal activities. The swift action taken by our personnel reflects our commitment to accountability and our continuing internal cleansing efforts. The PNP will ensure that the case is pursued through the proper legal and administrative processes
No rank or position exempts anyone from accountability. This incident should serve as a warning to those who may attempt to exploit the PNP recruitment process or use their position for personal gain. Recruitment in the PNP is strictly merit-based and free from any form of payment or unauthorized intervention. The PNP remains committed to upholding professionalism, integrity, and transparency in public service. Yan. Alipini kay General Jose Melencio Nartatis. Ito ang police officer neto, bako man tagadigdi. Hali sa North ito. Hali sa North. No di, na-assign sa nadigdi sa medical unit sa Police Regional Office 5. Data sure, taday mapigpangaranan, data easy kung ito sa medical unit, sumalamang deko sure kung ito doktor o kung ano. Aki-aki pa na mga 40 plus pa sana. Major nga ni. Yan. So, yaw nandyan sa kampo mismo. Siguro nasa custody ni kan kampo. And gayod, siyempre, magi ini sa proseso. Data pa-easy kung first time ito or igwanakan mga nakaagi na nabiktima dahil siya ng reklamo. Yan. Ang mapatutuo ka ito, so nagreklamo. Ano? So nagreklamo, ano mapatutuo na talagang inagadan siya. Kiarog ka ng kantidad. Yan. Ano? So, mag-iini sa proseso. Mag-iini sa kaso. If in case mapatunayan na nagkasala, yan. Tangka sa serbisyo. Igwa pa yan ki ibang penalty. Ano? Kung nadaiman mapatunayan, iyan sana. Ano? Kaya maagi yan tabi sa tamang investigation and let the court decide. Although ang kampo, ang PNP, igwa man kisadiri dyan na nag-investigar ka yan. Itong, ano ito? Rias gayo dito o kung ano? Yan. Okay. For itong police officer, siyempre, for the meantime, dahil nga na siya pwedeng mag-trabaho. May kaso nga ni, may reklamo, ano, na piga-aampang siya dalan sa araw kaya na alegasyon. Okay? Sige. So, sige po. Diretso po kita kan iba pa niya itong mga istorya digdi sa tuyang programa. Ay, sa aga pa lang tabi, ano? Sa aga po, sa mga enthusiast sa motocross, yan, pwede ka mo tabi mag-iling. Pwede ka mo mag-iling ka na motocross competition. Diyan sa na sa ano, diyan sa may pawa baga. Sa may ano yan, Tamawian palan. Sa may Tamawian, igwa baga diyan kay arani sa Grotto kan Nuestra Señora de Salvacion. Ginibuan diyan kay racetrack. Iyan. Napapalibutan ba kay dalan, kay tinampo, sa mga bakante diyan, ginibuan kay racetrack. Dumansin da mapalokso-lokso kan sa indang mga motorsiklo. Sa aga tabi iyan. Ano? Aloy ng panahon na day kita nakailing kay motocross competition. Sa aga sumuya magpakailing, pumasirin ka mo tabi dyan. Kaso siyempre
mainiton baga dyan. Mainiton. Magdara ka mong payong, tadipisil na. Bantado nun sa init. Pero magyo na yan. So mga professional riders na ang pwede dyan magpalokso sa mga pigapod na crocodile, tabletop, tapos kung ano pa, tapos kung papaano ang palokso ninda kan motorsiklo. Alo yun ang panahon na di ako nakailing kayan. Dati dyan sa Kagsawa, igwaman dyan, ginibo ka itong panahon. Darain na nga so mga matibay na layog kayan. Indangon niya kung may mga bago naman. So mga tagadigdi sa tuya. Ano? Yan. Sara de la Cruz ka ito. Sa ito. Si Ken Falco. Tapos iba pa. Maki Karapiet. Yan sa mga rumdum ko. Si Aguilar. Mga maidadaan ngunyan. May mga bago naman ngunyan na mga riders sa aga, mailing tabi nindo yan. Ano? Diyan ini sa may open na pati ang tinampo dyan o an tulay dyan. Ano? So tulay baga between Bugtong and Pawa, newly inaugurated baga tabi ini, o pwede ka mo dyan mag-agi. Direksyon sa nanindo, o mailing na nindo dyan so racetrack. Ayan, ano? So, expected na dakol-dakol ang maderya naman. Makailing naman kita kay mga pagpalayog kan mga motorsiklo. Okay? Sige. So, diretso po kita kan iba pa niya itong mga istorya digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon na ini. So, ang mga LGU ngunyan, mga LGU, alat ko na, sige na ang preparar. Sige na ang preparar for the upcoming Intertown Basketball Tournament sa pangangenot kan gobyerno probinsyal kan Albay. Yan. Pakurusugan ng pahit. After a while, dahil lamang kita nakailing kay mga magayo na klase in basketball. Ayan. May Governor's Cup. July 11. Mapoon yan. Pero ang simana na sana. Yan ang tulong simana na sana. 0, 2, 3. Iyo, tulong simana na sana bago magpuon ang pakawat. Kaya sa mga LGU nasisibot hanap kay mga players ninda. Yan. Ano? Tapos, ang laban digdi, bako man na sukwarta. Bako man sukwarta nakataya. Dako lang ka kantidad ang nakataya dyan. Pero bako man yan ang piglalabanan, no di, so pride. So honra. Na sinda maging kampyon. Yan. Kaya 18 team gabos. 15 banwaan, tulong syudad. LGU sponsored ini. Bala ka ni sa mga LGU mag-sponsor kan mga team ninda. Although, so provincial government iyo ang mapa-uniforme. Daing registration fee. Tanakaoron ko kay ni si PYDO chief, yan ang Rondon Ricafort, yan ang sistema. Tamala nga ni, kung ako nasa sala, hindi ko lang kung tapos na sa screening, buda sa pagsukol kan mga uniforme. Ang papel kan LGU, siyempre,
may team sinda, pag abot kan oras, sinda naman bahala kan yan ang snack kan mga players, tapos coaching staff, tapos siyempre sa pamasahe ka yan, pasiring digdi, pauli. Di ko sure kung sinda naman ang bahala sa allowance, kung baga may allowance man halimbawa. But definitely, sa mga LGU, iyon mapaksan sa talent fee kan kukwao na import. Yan. Pakurusugan na import. Yan. May naisiyan ako, Tata John, na import na kukwaon, inapudana. Pero ang tabi, sir, singil mong talent fee. Sa bagay, kung nagagayo doon, ano man talaga, dati man na professional player, para dahil nangun yan, nagkakawat sa professional league. Kaya minsan, sa iba-iba ng mga team, uyugo-yugo mo, Tata John, pigahagad ang talent fee. Per game, kada kawat, 35,000. Uyugo-yugo mo yan. Kaya daw yan kan LGU na may provide. Gabos, that is aside kan 35,000, ika pa ang bahala kan back and forth sa aeroplano. Ika pa ang bahala sa akomodasyon. Uyug-uyugod mo yan. Inda kung kinagat kan LGU. Dua kayan alimbawa ang kwaon mo, o bakong minsan ka, sabi yung tapang ang nakataya dyan na premyo is 500,000. Pero sabi nga ni kayan, bako man iyan so pig-urunan so kwartang gaganaho, no di so onra na makukuakan LGU kung mag-champion. Siyempre, di ako lao na bagay yan. Magastos talaga. Hindi ko so iba. Tayo na mga scout na nag-aaranap ki mga magiging import. Kaya pagkurusugan ang pahit, suligas pingani, talagang sinaligsigman sa mga players na kukwao ninda. Data isi kon siyempre sistema ng import. Pero alangan man na dai, permina nang gadiyan, mapasikat man. Siya pa paano mga players, yan ang mga dating professional. Dahil naman nakabalik sa team ninda, kaya nagkakawat na sa ibang mga liga. Ani ba kayan nakakontrata? Ngunyan, may mga pinirmahan sila dyan. Ngunyan, kung namakawat sinda sa luwas, yan, mahal ang singil. Yan, okay. Smiling tatabi yan, that will be on July 11. Sabado po yan, ang opening kan Governor's Cup. Kaya, pakurusugan na mara yan. Ayan, sana, siyempre, nakakalamang-lamang na dyan. So, yan, yan ang may budget talaga dyan, may sponsor, may sponsor, na kung kami nga manager sa team na ini, uning ngayaan miman an ambag mi, kami na ngayaan ma-shoulder kan ibang gastos kayan. Yan, ayos, ari. At speaking of that, mga tugang, manangod din sa naramdaman nindo so nangyari duman sa duwang student athlete, si Batera Bonya, buda si Adili, so duwa sa Ateneo, nagkasarayang so futuro kay ito. Ngunyan,
Igwa po kay Senate Bill 2268. Ini mananangod sa Student Athlete Safety, Welfare and Protection Act. Si Senador Kiko Pangilinan ang author kay ni. Yan. Sabi po digdi ni Kiko, anong saysay ng tagumpay kung makakamit ito kapalit ang kaligtasan ng ating mga atleta? Walang medalya, tropeo o kampyonato ang higit sa isang buhay. Dapat laging mauna ang kapakanan, kalusugan at kaligtasan ng ating mga student athletes. Ayan. Ipinasar po ini ni Kiko Pangilinan dalan ka itong nangyari na pagkalunod ninda Baterbonia boda Divine Adili sa paagi kan off-campus training activity. Oto si Baterbonia naging istorya na sana. Inilubong na nga ni. Si Adili, Nigerian ini, day man auto pa duman sa punerarya, nakaburol. Tas sumagurang ka ito, from Nigeria, day man nakakapasiring digdi sa Pilipinas, dalan tatika po man nga ning Maraiti, Usman. Day makinag-i-initiate na ngaya, yan ang pamasayan lamang ito from Nigeria, pasiring digita, nagdirigdi nga ni ining mga athletes na niyo, nga ni makapag-eskwela. Ano? Yan. Ito man si Baterbonia, uya niya man na angat so buhay kan pamilya niya, tatios man nga ni, kaya baka sakali man. Kuta na, igwa man siya sabi, 40,000 pesos na monthly allowance. Na dakulang tabang naman kuta na ito sa pamilya. No di, paano kaayan nangyari ito? Sabi po digdi na ining 2268 o Student Athlete Safety, Welfare and Protection Act, yun po ang kasimbagan sa mga mantenidong na kakulangan sa proteksyon kan mga student athletes, lalo na sa mga high-risk sports asin iba pang aktibidad. Sabi po ni Kiko Pangilinan, while investigations are still ongoing to determine the facts, the heartbreaking incident reminds us that protecting student athletes cannot be an afterthought. Every school and athletic institution has a duty of care. That is the principle behind our bill to ensure that no young athlete is left without the safeguard, support, and protection they deserve. Ano pa man ang mangyari. Ini para sa mga masunod na dahil na magkaurotro ang araw kaining mga pangyayari. Itong pagkagadaan kan duwang atleta will serve as a warning. Diyan, dahil na ito mautro na pangyaring ito. Ibang klase baga. Sabi nga ni, yan ang pag-iimbestigaran na garo ngayang may malain na pangyayari. May malain na pangyayari duman sa pagkagadan. Ito nga ni si Baterbonia, kinonfirm ka na DSWD na beneficiary kan 4-piece. Gusto sabihin talagang TOS. TOS. Itong akin na ito. Tama lang nga ni beneficiary kan 4-piece kan DSWD. Nag-eskwela sa Ateneo de Davao para mas na maipayliman sa iyang talent and skill sa basketball and siyempre makatabang-tabang lamang sa pamilya. Then anong ngaran kayo ni? Nag-offer sa Ateneo de Manila. O sige ngaya. Di nga na isarong simana
pakaduman sa Metro Manila, nangyari itong insidente. Ano pa man, taraman ko ito ni Baterbonia, ngaya in 5 years time, dahil ngaya ako mauli sa Davao. Madamot siya dumang mapayaman niya ako digdi bago ako mag-uli sa Davao. Ada nga na siya rong simana, inuli siya duman sa Davao, pongpong na so bitis. Yan. So, paano niya matabangan so 5 niyang mga tugang na nag-reskwela pa. Maka-irak magatabi. Yan. Muyaman ko taan na kaito na yan ang pangaturugan niya one of these days na magkawat sa professional league. Pero di gani nakakawat lamang sa UAAP. Dalang katong pangyaring ito. Nasayang so talento niya. Ayan. Tapos masabi siya na so yan ang coach duman sorry. Dahil man pwede ang sorry. Basta siya napalan. Nagkulang iya ako duman. Talagang nagkulang. Yan. Okay? So, yan, makasayang siyang tabi. So, ining, ining measure ni Senador Kiko Pangilinan, sana aprobaran ini and magkaigwa ki strict implementation mananangol sa bagay na yan. If in case maging law. Okay? Bueno, mga tugang, for the meantime, mapaara mo na tabi kita digdi sa tuyang programa, ngunyan na pagkahapon na ni, sa otro simana naman tabi kita magsarabay-sabay, digdi sa 3D sa GB. Mabalos and happy weekend po sa Enduga Boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.